Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh yiem wuov Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv yiemc mingh da'feix yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux ceix fuqv bun nyei Ziouv. Ceix fuqv bun nyei Ziouv, Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, da'yietv yiemc, Ziouv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonc deic, meih nyei cien-ceqv, meih nyei die nyei biauv mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Apc^laa^ham ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Lotv yaac caux jienv mingh. Cuotv Haalaan wuov zanc, Apc^laa^ham duqv 75 hnyangx. Mbuo daux gaux liuz, tov Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv taux ceix fuqv bun mbuo wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, nyungc-nyungc yiem maanc sic, longx nyei fuqv se yiem Ziouv ceix bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, meih nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv oix yie mbuo liouc Ziouv nyei fuqv bun taux ganh dauh mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, meih nyei en zingh gengh longx haic. Yie mbuo mbuoqc horngh gorx yie mbuo nyei waac maiv haih gorngv, maiv zaaic. Mv baac yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo baamh mienh, lengc jeiv bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv. Mv daan gorngv meih nyei en longx bun yie mbuo, meih ceix ziex nyungc fuqv hnangv. Mv baac Ziouv aac, njaaux taux yie mbuo gorngv taux hnangv haaix nor zipv fuqv nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou norm-norm dorngx, Ziouv nyei en meih baeqc baeqc bun taux yie mbuo, mv baac duqv zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo buatc yietc dauh zoux nyungc zeiv yiem naaiv Apc^laa^ham nyei maengc, weic zuqc ninh ei jienv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, ninh duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv yiem ninh nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih, dongh ceix fuqv nyei Ziouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei se yiem Ziouv ceix daaih. Bun yie mbuo yaac zieqv duqv yie mbuo oix duqv Ziouv nyei fuqv nyei mienh, yie mbuo oix zuqc muangx meih nyei waac. Njaaux yie mbuo hnangv nor taaih meih nyei waac, muangx meih nyei waac, ei meih nyei waac, mbuoqc meih nyei waac ih ndorm. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Tin Deic Douh 12 zaang, jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh ceix fuqv nyei Ziouv. Gorngv taux yietc laanh mienh, Apc^laa^ham fai Apc^laa^ham oc, benx yietc dauh, Apc^lam fai nqa'haav tiuv ninh mbuox daaih heuc Apc^laa^ham oc, benx yietc dauh mienh maaih sienx fim nyei mienh. Ndaangc Apc^laa^ham nyei maengc mbuo buatc oc, Tin-Hungh, yiem Tin Deic Douh naaiv mbuo buatc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, zeix baamh mienh daaih, baamh mienh ginv muangx Tin-Hungh. Zoux zuiz, zuiz bieqc baamh gen daaih, mienh jiez gorn hiaangx jienv mingh, mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh longc wuom yiemx lungh ndiev. Yiemx lungh ndiev mienh, mietc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac ninh njoux cuotv yietc buonc mienh, weic zuqc mv buonc mienh naaiv ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Noaa, wuov zuqc hnoi ninh muangx Tin-Hungh waac liuz, ninh njoux ninh mbuo cuotv daaih. Njoux ninh mbuo cuotv daaih mv baac liuz zoux gorn ninh mbuo aengx jiez gorn hiaangx. Hiaangx jienv mingh ninh mbuo aengx jiez gorn zoux zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh heuc yietc laanh mienh cuotv daaih, weic oix bun lungh ndiev nyei mienh haih duqv fuqv, dongh Tin-Hungh ei Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Tin Deic Douh da'faam zaang 15 yiemc wuov. Weic zuqc baamh mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh oix bun Njoux Ziouv daaih. Mv dauh Njoux Ziouv naaiv ninh oix zuqc diev kouv yiem naaiv seix zaangc. Njoux Ziouv oix zuqc diev kouv mv baac mienv nyei hungh oix zuqc suei. Ninh gorngv taux beiv taux naang, naang nqorngv zuqc huv. Mv baac mv dauh mienh nyei zaux-nqo zuqc mun. Zaux-nqo zuqc mun maaih leiz gorngv zaux-nqo mun naaic, mun jiex diev kouv jiex nyei ziangh hoc. Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh oix bun dauh Njoux Ziouv daaih njoux baamh mienh, mv baac mv dauh Njoux Ziouv oix zuqc diev kouv weic zuiz-mienh. Zoux Tin-Hungh laengz jienv hnangv nor gorngv liuz, Tin-Hungh buatc mienh zoux zuiz, Tin-Hungh mietc mv yietc guanh mienh liuz, lungh ndiev mienh liuz, Tin-Hungh njoux cuotv yietc buonc mienh daaih. Yietc buonc mienh ninh mbuo hlo jienv mingh, camv jienv mingh, ninh mbuo aengx zoux zuiz. Tin-Hungh aengx ginv yietc dauh mienh daaih weic oix bun ninh nyei njoux en tong taux ninh mbuo. Tin-Hungh oix bun mienh duqv njoux weic zuqc yietc dauh dongh ninh nyei wuov dauh douh zong yiem naaiv bun mingh. Yiem Shem nyei douh zong mingh taux Apc^laa^ham nyei douh zong, mingh taux Ndaawitv nyei douh zong, nqa'haav mbuo buatc taux Yesu cuotv seix yiem nyei douh zong, oix longc baamh mienh bun ninh nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc oix daaih. Yiem naaiv Tin Deic Douh mbuo buatc taux nor, liuz wuov nzunc hnoi Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv fai gorngv weic Apc^laa^ham, Tin-Hungh ceix fuqv bun lungh ndiev mienh weic zuqc ninh nyei douh zong yiem naaic daaih. Naaiv se benx Tin-Hungh ganh nyei en bun taux lungh ndiev mienh. Yaac fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh laengz jienv ninh ceix fuqv bun Apc^laa^ham. Se gorngv mbuo doqc taux naaiv deix biei yiemc Ging-Sou oc, yiem da'nyeic yiemc mingh taux da'faam yiemc naaic, gorngv taux siec nyungc ceix fuqv. Liuz naaiv biux mengh gorngv taux Tin-Hungh naaic dongh ceix fuqv wuov dauh Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix ceix fuqv bun meih. Naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Mbuo mangc yie wuov joux waac naaic gorngv taux Tin-Hungh, Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, Tin-Hungh yaac oix buang waac wuov deix. Haaix dauh zioux meih, Tin-Hungh yaac oix zioux wuov deix. Weic meih oc, weic meih oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Tin-Hungh laengz jienv ninh nyei ngaengc waac oc, douh zong yiem ninh naaic daaih, weic Yesu Giduc, weic kuv fienx bun taux jien-iu, bun taux mbuo, loz-ngaengc waac bun taux jien-iu oc, kuv fienx bun taux mbuo. Weic ninh oc, mbuo fingx-fingx mienh haih duqv fuqv. Weic ninh oc, mbuo Iu-Mienh haih duqv fuqv weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Weic Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, ninh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh heuc ninh cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc leih, oix zuqc leih meih nyei buonv-deic, oix zuqc leih meih nyei cien-ceqv, oix zuqc leih meih nyei diex maac nyei biauv, weic zuqc Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh. Bun mienh mv maaih dorngx gorngv, gorngv dauh mienh naaic duqv fuqv, weic zuqc naaic ninh diex maac ceix bun ninh. Bun mienh mv maaih dorngx gorngv, gorngv naaic ninh maaih deic-bung, maaih mienh hiaangx, maaih mienh camv, weic zuqc naaic maaih naaiv nyungc mienh, maaih naaiv nyungc mienh tengx ninh. Mv zeiz. Mienh mangc mienh hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo mangc taux buo nyungc jauv oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ceix fuqv wuov dauh Tin-Hungh se haaix dauh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, zipv fuqv se dongh haaix dauh. Zipv fuqv se mbuo baamh mienh. Liuz da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ceix fuqv wuov dauh se Tin-Hungh, zipv fuqv se mbuo mienh. Wuov zuqc hnoi nor mbuo mangc gaax oc, mbuo oix zipv fuqv nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Doic jiex doic, fingx jiex fingx, nyungc-nyungc mienh, haaix nyungc mienh, haaix nyungc doic mienh, ninh mbuo yaac oix zipv fuqv. Mv baac oix zipv fuqv nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou oc, zien fuqv nduqc nyungc naaic yie buatc yiem Tin-Hungh daaih. Liuz oix zipv fuqv nyei mienh naaic oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc mbuo mangc muonc gorngv taux oc, Tin-Hungh dongh ceix fuqv nyei Ziouv. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, da'yietv ninh gorngv taux gorngv, oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv, meih nyei diex maac nyei biauv mingh dongh yie oix bun meih mingh nyei deic-bung. Maaih deix mienh gorngv leih diex maac, leih buonv-deic, leih cien-ceqv nyei biauv naaic hungh heic nyei fai? Naaic gengh aqc jiex nyei yietc nyungc dongh Tin-Hungh heuc ninh zoux. Nqa'haav Tin-Hungh aengx heuc ninh zoux yietc nyungc aengx gauh aqc jiex naaic. Mv baac jiez gorn Tin-Hungh oix mangc gaax ninh sienx fim. Tin-Hungh gorngv heuc ninh oc leih nqoi ninh buonv-deic naaic ninh deic-bung oc. Se gorngv mbuo leih mbuo nyei deic-bung naaic, dongh mbuo hiuv nyei deic-bung naaic, bun mingh ganh norm deic-bung naaic aqc nyei. Aqc aqc mbuo ganh mangc gaax, zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung naaic ndongc haaix aqc. Mbuo haiz maaih ziex nyungc gouv mienh gorngv taux daaih Meiv Guoqv deic-bung naaic mienh diev ndongc haaix kouv. Yie haiz mienh gorngv daaih maaih deix korv-lienh gorx, ih zanc mbuo taux daaih mv baan oc, da'nyeic da'faam mv baan naaic njien-youh gorx, weic zuqc mbuo taux daaih maaih mienh tengx mbuo faan waac, maaih daaih taux daaih maaih mienh tengx mbuo. Zinh ndaangc wuov baan naaic ninh mbuo bieqc cingx daaih nor aqc gorx ninh mbuo daaih naaic, maaih deix gorngv daaih kuh jatv nyei, mv baac maaih deix gorngv daaih korv-lienh gorx mv fungc ninh mbuo. Janx gorngv heuc mbuo buov douz hnangv nor buov oc, bungx douz daaih zouv hnaangx. Zinh ndaangc mbuo mingh gaeqv zaangh daaih buov, haaix zanc oix daic mbuo dorh mingh baqv ga'ndiev daic mi'aqv. Ih zanc bungx zieqc daaih, Janx heuc mbuo bungx zieqc daaih, mv haih bungx daic douz aqv. Jaa wuom jaa wuom, douz mv maaih mienh daaih tengx. Cuotv jauv mingh yapv Janx hnangv nor yapv, Janx laaic duqv gorngv, Ov, meih hnangv nor yapv naaic gorngv longx nyei saah, longx nyei saah. Janx gorngv, Janx za'gengh hnangv nor yapv liuz mingh mi'aqv. Nqemh Janx mv maaih hnyouv tengx. Janx naaic ninh mbuo oix meih daaih, ninh mbuo mv zeiz bungx buoz nqopv, ninh mbuo bungx buoz koi jienv hnangv nor yapv meih daaih naaic. Janx naaic nyei fingx heuc meih daaih naaiv tengx yie. Mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo hnangv nor heuc mienh daaih naaiv, weic zuqc mbuo hnangv nor yapv nor, mbuo gorngv naaic yapv mv benx nyei waac, mbuo hnangv nor yapv naaiv nongx heuc ninh mbuo daaih. Da'yietv fingx mienh naaic ninh kouv nyei oc. Leih ganh nyei deic-bung naaic aqc nyei. Leih ganh nyei cien-ceqv gauh aqc oc. Weic zuqc hnangv nor, leih ganh cien-ceqv dongh mbuo hiuv nyei mienh, mbuo guangc jienv ninh mbuo. Tin-Hungh heuc ninh leih ninh nyei buonv-deic, leih ninh nyei cien-ceqv, dongh ninh muoz-doic, dongh ninh hiuv nyei, dongh haih tengx ninh nyei mienh, heuc zuqc leih nzengc deix. Mv daan hnangv, zuqc leih ninh die nyei biauv. Leih die nyei biauv naaiv gauh fatv aqc oc. Weic zuqc ninh mbuo deic-bung naaic mv zeiz zoux mbuo nyei deic-bung hnangv nor, ga'mienh zoux duqv ga'mienh longx, mv zeiz yietc zungv juangc jienv zoux. Se gorngv mv maaih die nyei biauv, mv maaih ndau, mv maaih ndeic, mv haih zoux duqv haaix nyungc. Cuotv mingh nor, yiem ninh mbuo deic-bung naaic, se gorngv Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei gong naaic, heuc leih nqoi buonv-deic, leih nqoi cien-ceqv, leih nqoi diex maac nyei biauv, mingh mv norm deic-bung. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic, youh huaax fai ninh mbuo gorngv youh huaax mienh fai cuotv mingh youh deic-bung naaic benx mienh jiemc mienh. Mienh jiemc mienh naaic hnangv nor zoux, mv maaih ndau nyei mienh naaic hnangv nor zoux, mv maaih muoz-doic nyei mienh naaic hnangv nor zoux, mv maaih cien-ceqv nyei mienh naaic hnangv nor zoux, mv maaih diex maac nyei mienh naaic hnangv nor zoux, mv maaih buonv-deic mungv nyei mienh naaic hnangv nor zoux hnangv. Cuotv liuz naaic ninh mbuo mv mingh weic zuqc haaix dauh youh haaix ndau nor deix youh haaix ndau hnangv. Weic zuqc deix ndau naaic yietc doic bun jiex jiex doic. Weic zuqc maaih muoz-doic maaih cien-ceqv naaic haaix nyungc meih tengx yie tengx meih. Maaih die nyei biauv juangc jienv oc, ninh die daic nor ninh duqv benx biauv-ziouv. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh zoux yietc nyungc oc. Heuc ninh cuotv daaih, yie oix ceix fuqv meih. Ndaangc yie oix ceix fuqv meih, yie oix buatc meih maaih sienx fim. Ninh gorngv heuc meih oix cuotv mv deix buo nyungc dongh aqc jiex bun ninh zoux oc. Ninh gorngv, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux, se gorngv meih hnangv nor cuotv daaih nor, yie oix ceix. Ceix fuqv dauh naaic Tin-Hungh ninh hnangv nor ceix, ninh gorngv yiem da'nyeic yiemc mingh taux da'faam yiemc naaic siec nyungc. Siec nyungc fuqv ninh oix ceix oc. Ninh gorngv, yie mbuo mangc ninh gorngv, da'yietv ninh gorngv, yie oix ceix fuqv meih. Da'yietv nyungc naaic ninh oix ceix fuqv bun. Ceix fuqv naaic yiem Tin-Hungh daaih oc, mbuo mangc taux naaic. Da'nyeic nyungc ninh gorngv, yie oix bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Maaih leiz gorngv, jangx jienv oc, mv dauh naaiv ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Ninh auv caux ninh naaic gox oc, 75 hnyangx nyei mienh aqv, mv haih maaih gu'nguaaz. Tin-Hungh gorngv, yie oix bun meih yietc fingx hlo nyei, liemh gu'nguaaz mv maaih naaic hnangv naaiv benx yietc fingx hlo nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie oix bun yietc fingx hlo nyei mienh. Hnangv gu'nguaaic heix nor camv yiem gu'nguaaic lungh, hnangv sai-ziou yiem koiv nor maaih mienh ndongc naaic camv. Mv daan gorngv naaiv hnangv da'faam nyungc gorngv, yie oix bun meih maaih mengh hoc. Maaih mengh hoc naaic mv zeiz gorngv maaih mengh dauh nyei jauv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac maaih leiz gorngv oc, meih nzuonx seix mingh mv baac mienh corc jangx taux meih mbuox. Mengh hoc naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv nyei waac naaic, meih nyei mbuox mingh gauh lauh deix meih nyei maengc. Eix leiz naaic hnangv nor, meih nyei mbuox mingh gauh lauh deix maaih leiz gorngv meih nzuonx seix mingh mv baac mienh jangx taux. Ih zanc oc, Apc^laa^ham nyei mbuox naaic, haaix fingx mienh naaic hiuv duqv. Tin-Hungh laengz jienv gorngv, se gorngv meih muangx Tin-Hungh waac, yie oix bun meih maaih mengh hoc. Maaih deix mienh oc, ziangh seix ziouc naaic maaih mengh hoc nyei lorqc, mv baac nzuonx seix mingh maiv maaih dauh jangx taux. Ziex doic yietc doic i doic liuz jangx taux mi'aqv. Mienh jangx duqv haaix dauh mi'aqv. Mv baac mbuo mangc oc, muangx Tin-Hungh nyei waac mienh, pou-tong nyei mienh hnangv, ziex doic mienh, ziex cin hnyangx mienh, mienh corc jangx taux ninh mbuo nyei maengc, zuotc ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo nyei maengc daaih zuotc, dorh ninh mbuo mbuox daaih longc. Mbuo mangc gaax Meiv-Guoqv deic-bung hungh diex oc, maaih haaix dauh heuc ninh mbuox hnangv nor. Mv daan hnangv oc, da'feix nyungc ninh gorngv oc, da'yietv nyungc ninh oix ceix fuqv bun, oix bun benx yietc fingx hlo nyei mienh maaih fu'jueiv camv, oix bun ninh maaih mengh hoc, ninh nzuonx seix mingh, ninh mbuox corc haih mingh jienv. Mv gunv ninh daic mi'aqv, mv baac ninh mbuox corc hiuv duqv mingh wuov doic. Meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Mv daan hnangv jang mbuo baaux nyei nzung oc, mbuo hnangv wuom-ginv nor, weic mbuo haih liouc fuqv bun taux dauh dauh mienh. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, mbuo haih liouc fuqv bun taux ganh dauh mienh. Apc^laa^ham nyei maengc liouc fuqv oc, weic zuqc ninh nyei benx douh zong, mbuo hiuv duqv taux Yesu Giduc. Weic naaic mbuo duqv fuqv oc, camv haic. Dangh mbuo mangc Siang-Ging-Sou yiem E^fe^so Sou oc, weic zuqc Yesu Giduc mbuo duqv nyungc-nyungc fuqv dongh tin-dorngh ceix bun mbuo nyei. Da'hmz nyungc ninh gorngv, haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Maaih leiz gorngv mbuo buatc nyei, weic naaiv mbuo ih zanc oc, Meiv-Guoqv deic-bung mienh mbuo horpc zuqc benx I^saa^laa^en Mienh nyei doic, benx norm deic-bung nyei doic oc. Dieh norm deic-fingx nzorng mbuo deic-bung weic zuqc mbuo benx ninh mbuo deic-bung doic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix norm deic-bung benx ninh mbuo doic, haaix norm deic-bung ceix fuqv bun ninh mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv. Haaix norm deic-bung dongh nzorng I^saa^laa^en deic-bung nyei mienh, norm deic-bung zuqc Tin-Hungh hoic, zuqc Tin-Hungh zioux. Mbuo daaih mangc ih gitv lungh ndiev mbuo mv zuqc mangc taux naaiv gorngv Ging-Sou zinh ndaangc fiev. Ih zanc mbuo buatc nyei haaix norm deic-bung dongh nzorng norm deic-bung nyei deic-bung naaic ih zanc kouv nyei deic-bung. Da'naaiv nqa'haav laai nyei ninh gorngv taux haaix dauh zioux, Tin-Hungh yaac zioux ninh mbuo, mv baac da'cietv wuov nyungc, da'cietv wuov nyungc fuqv naaic jienv jiex bun taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv, weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Weic Apc^laa^ham Tin-Hungh ginv ninh daaih weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh waac. Ninh benx douh zong oc, benx Yiutai Mienh nyei ong-taaix ngaeqv. Yiutai Mienh se Yesu benx naaic yie naaic douh zong daaih oc. Yietc doz ninh benx da'baamh mienh yiem ninh mbuo douh zong daaih. Weic naaic oc, weic Yesu Giduc mbuo fingx-fingx mienh duqv fuqv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh dongh ceix fuqv wuov dauh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, yie oix ceix fuqv, yie oix ceix fuqv. Ninh buatc ninh ceix fuqv bun Apc^laa^ham. Mv baac yiem Siang-Ging-Sou fih hnangv yaac Yaakopv Sou, Yaakopv gorngv oc, yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic yiem Tin-Hungh njiec daaih, fai fuqv yiem Tin-Hungh njiec daaih. Se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh ndiev nyungc-nyungc njang-laangc wuov dauh ceix bun mbuo, ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh zanc-zanc ceix fuqv bun longx nyei mbuo. Nyungc-nyungc longx nyei fuqv yiem Tin-Hungh zeix daaih, mv daan gorngv longx nyei hnangv, ninh nyei fuqv naaic se dunh yunh nyei. Janx nyei waac hnangv bun mbuo mangc taux. Zoux mv dungx hnamv taux gorngv mbuo maaih haaix nyungc longx nyei sic naaic, mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh zornc daaih, mbuo ganh maengc longx, mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic fai dunh yunh nyei fuqv se yiem tin-dorngh njiec daaih, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc hnangv. Norm leiz-baaix bun yie jangx taux yietc nyungc oc. Bun yie jangx taux nyei janx-doic liuz, bun yie jangx taux yie ganh nyei maengc. Nzunc baav mbuo laaic gorngv, o, mbuo ganh bietv duqv daaih fai, mbuo ganh zoux daaih fai, mbuo ganh zornc duqv daaih fai, mbuo ganh kauv hoqc duqv daaih fai, mbuo ganh haih ginv duqv daaih fai. Yie jangx taux nyei janx-doic nyei maengc. Ninh gorngv juqv hlaax nyieqc nyei ziangh hoc ninh nyei maengc hnangv nor goiv yienc nzengc. Nyungc-nyungc longx nyei juqv hlaax nyieqc liuz liemh zeih hnangv nor daaih bun ninh buangh zuqc nyei sic. Ninh nyei maengc hnangv nor daaih bun ninh zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc longx nyei sic naaic se Tin-Hungh nyei fuqv. Bun yie jangx taux naaic. Yiem naaiv siang-ngaengc waac oc, ninh biux mengh taux Tin-Hungh ceix fuqv bun. Ging-Sou naaiv siang-ngaengc waac naaiv camv nyei dorngx oc, biux mengh taux Tin-Hungh naaic dongh ceix fuqv nyei Ziouv. Ninh ceix fuqv bun dongh zoux Ziouv nyei gong nyei mienh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo haih zoux ziex nyungc Tin-Hungh nyei gong oc. A'jang mbuo haiz maaih deix gengh haih siev jienv ninh mbuo maengc mingh zoux Tin-Hungh gong yiem ganh norm deic-bung. Maaih deix naaic ninh mbuo mv haih mingh aqv, mv baac ninh mbuo haih siev jienv ninh mbuo zinh nyaanh bun mienh mingh haih zoux Tin-Hungh gong. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei siang-ngaengc waac naaic, Tin-Hungh naaic ninh camv nyei ninh ceix fuqv bun dongh ceix, ninh ceix nyei fuqv naaic lengc jeiv bun taux dongh zoux ninh nyei gong nyei mienh. Pou-tong nyei mienh ninh yaac ceix fuqv bun nyei lorqc, weic zuqc nyungc-nyungc longx nyei ninh bun oc. Mv baac Tin-Hungh lengc jeiv nyei ceix fuqv bun taux zoux ninh nyei gong nyei mienh. Yiem Gong-Zoh Sou da'4 zaang 31 mingh taux 35 oc, mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv, ceix camv-camv nyei fuqv bun wuov deix mienh muoz laanh laanh mienh, dongh ninh mbuo maaih hnyouv mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv, maaih hnyouv laanh jorm hnyouv tengx laanh. Mbuo buatc oc, zinh ndaangc ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh oc, zinh ndaangc jiu-baang naaic maaih deix yiem go nyei daaih, ninh mbuo mv haih maaih zinh nyaanh, maaih deix ninh mbuo maaic ninh mbuo ndau, maaic ziex nyungc daaih tengx jienv deix. Buatc Tin-Hungh jaa ceix fuqv bun ninh mbuo camv gorx, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'6 yiemc mingh taux 12 yiemc, Tin-Hungh haih ceix fuqv nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ninh gorngv mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou, mv baac mbuo zuangx nyei weic Tin-Hungh nyei wuov deix naaic, Tin-Hungh bun mbuo aengx jaa camv. Weic naaiv Cong-Mengh Sou mbuo doqc jiex daaih nor leiz-baaix oc, maaih mienh dongh hnyouv jangv nyei mienh jaa bun buatc jaa duqv, maaih deix mienh jaa hnyouv hepc fai oc, jaa gatc nyei mienh buatc jaa gatc buatc jaa mv maaih. Cong-Mengh Sou jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux yiem naaic. Naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux mv zeiz hnangv seix zaangc mienh gorngv jaa siou jaa maaih, mbuo jaa zuangx camv jaa duqv camv. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh lengc jeiv nyei oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang 14 yiemc taux 19 yiemc, weic jiu-baang mienh nzie Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong. Baulo gorngv, Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Meih mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv ziux ninh maaih, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Baulo gorngv mbuox norm jiu-baang mienh oc, Fi^lipv^poi jiu-baang, yie mingh taux ndau baac mienh camv nyei jangx mv duqv yie. Mv baac mbuo norm jiu-baang yie mingh taux norm dorngx, mv gunv yie wuonx loh fai zoux haaix nyungc baac mbuo jiu-baang haaix zanc jangx jienv yie, nzie jienv yie, bun mbuo nyei zunh doz mienh dorh zinh nyaanh daaih yiem naaiv loh tengx yie. Yie hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh maaih nyungc-nyungc nzoih. Tov ninh dongh nyungc-nyungc qiemx zuqc nyei, mbuo nzie yie, tov Tin-Hungh bun dongh nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, haih nzie mbuo weic zuqc Yesu Giduc. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun Apc^laa^ham. Mbuo buatc yiem naaiv siang-ngaengc waac mbuo gorngv, Yaagorpc gorngv nyungc-nyungc longx nyei fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo buatc yiem naaiv siang-ngaengc waac camv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong mienh lengc jeiv oc, longc ninh mbuo nyei maengc, longc ninh mbuo zinh nyaanh nyei mienh zoux weic Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh nzie jienv ceix jienv fuqv bun ninh mbuo. Camv gorngv bun ninh mbuo maaih gaux. Tin-Hungh yaac ceix fuqv oc, tong taux Apc^laa^ham. Yiem Apc^laa^ham nyei maengc oc, mbuo buatc nyei, mbuo buatc Tin-Hungh biux mengh taux ninh nyei mouz deic. Mv daan gorngv Tin-Hungh ceix fuqv, maaih deix mienh ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, mv baac ninh mbuo ceix fuqv daaih laaic duqv tengx yie ganh mv zeiz, tengx meih ganh mv zeiz. Mv baac Tin-Hungh ceix fuqv yiem Apc^laa^ham nyei maengc weic biux mengh fai bun mbuo mengh baeqc gauh jienv jiex ceix fuqv naaic bun mbuo maaih gorngv maaih mouz deic, maaih Tin-Hungh nyei mauv, weic zuqc haaix nyungc oc, ninh nyei fuqv bun taux lungh ndiev mienh. Ninh zoux nyei sic yiem taux ninh nyei maengc naaic maaih mouz deic nyei, maaih ninh nyei mauv, maaih ninh nyei purpose, maaih ninh nyei mv daan naaic hnangv, maaih ninh nyei yietc nyungc bun mbuo mangc taux gorngv bun taux lungh ndiev mienh. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, tov Ziouv bun yie zoux wuom-ginv haih liouc fuqv oc. Wuom-ginv naaic duqv wuom nyei lorqc, mv baac wuom-ginv naaic ninh nyei gong naaic mv zeiz gorngv bun wuom yiem jienv wuom-ginv hnangv. Wuom liouc yiem naaic wuom-ginv bun taux ganh dauh mienh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh ceix fuqv yiem mbuo nyei maengc weic bun mbuo haih liouc taux ganh dauh mienh. Tin-Hungh ceix fuqv naaic ninh maaih ninh mouz deic. Ninh mv zeiz gorngv ceix bun Apc^laa^ham leiz, o, bun ninh butv zoih daaih, bun ninh maaih mengh hoc daaih, mv zeiz oc. Weic zuqc bun lungh ndiev mienh oix duqv fuqv weic ninh. Da'yietv oc, mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv. Ceix fuqv dauh naaic gengh Tin-Hungh hnangv, cuotv liuz naaic mv haih dauh oc. Da'nyeic nyungc mbuo buatc oc, baamh mienh zipv Ziouv nyei fuqv. Zipv fuqv nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc nyei, yiem Tin Deic Douh mbuo buatc Apc^laa^ham caux lungh ndiev nyei mienh weic zuqc Yesu Giduc. Yiem naaiv Tin Deic Douh ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Zoux zipv fuqv nyei mienh mv daan gorngv zinh ndaangc bun taux Apc^laa^ham hnangv, ih zanc bun taux fingx-fingx mienh. Baamh mienh haih ginv oc, duqv fuqv fai oix ginv zuqc zioux. Naaiv naaic hnangv nor. Naaiv yietc nyungc mbuoqc horngh nyei, bun fuqv nyei mienh naaic Tin-Hungh. Mv baac mbuo baamh mienh naaic mbuo haih zipv fuqv nyei mienh naaic baamh mienh. Mv baac baamh mienh naaic mbuo haih ginv duqv fuqv fai mbuo haih ginv zuqc zioux. Oix ginv daaih gan muangx Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo nyei maengc oix sung nyei, fai mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh waac mbuo maengc zanc-zanc buangh zuqc sic, zanc-zanc buangh zuqc sic, zanc-zanc hnoi. Naaic mbuo haih ginv oc. Naaic mbuoqc horngh nyei, Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx mv baac ninh bun mbuo haih hnangv nor ginv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx ginv nyei mienh. Ninh mv zeiz aapv oc. Zorqv aapv daaih nor benx hnangv fin-mienh nor, ninh gorngv haih ginv nyungc nor hnangv fin-mienh nor, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh mv oix hnangv nor, Tin-Hungh oix bun mbuo ginv, ginv hnamv oc. Zorqv zien hnamv naaic zuqc ginv. Wuov zuqc hnoi naaic ninh ginv oc, bun mbuo haih ginv duqv fuqv fai ginv zioux mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 11 zaang 26 yiemc mingh taux 28 yiemc nqa'haav mbuo jiex mingh mbuo buatc taux Mose nyei ziangh hoc. Tin-Hungh bun Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc Tin-Hungh bun mv fingx mienh I^saa^laa^en Mienh, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun oc, nqa'haav ninh mbuo hlo jienv mingh, camv jienv mingh, ninh mbuo biaux njiec I^yipv, ninh mbuo zoux bou kouv haic oc. Liuz ninh mbuo tov Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh bun Mose daaih njoux ninh mbuo. Njoux ninh mbuo liuz dorh jienv ninh mbuo cuotv oc, liuz ndaangc ninh mbuo bieqc dorh Tin-Hungh laengz bun nyei ndau. Zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun Apc^laa^ham mienh mv baac liuz ninh mbuo suiv suiv jienv mingh oc, liuz ninh mbuo mv gaengh duqv ndau. Liuz nqa'haav ninh mbuo zuqc zoux bou liuz Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih oc. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo bieqc dorh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo wuov deix ndau. Mv baac Tin-Hungh mbuox Mose mbuox ninh mbuo mv baeqc fingx mienh hnangv nor gorngv. Mose mbuox taux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor gorngv oc, nqa'haav ninh mbuo fingx mienh camv daaih liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv nor, Ih hnoi yie dorh buang nyei waac caux zioux nyei waac bun meih mbuo hnamv mangc gaax. Yiem naaiv wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 11 zaang 26 yiemc taux 28 yiemc ninh gorngv, mbuo ginv, naaiv hnangv nor, mbuo mienh waac faan hnangv nor gorngv, mangc gorngv, Ih hnoi yie dorh buang nyei waac caux zioux nyei waac daaih bun mbuo hnamv mangc gaax, bun mbuo ginv oc. Ginv oix duqv fuqv Tin-Hungh nyei fuqv fai ginv oix zuqc hoic, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz fai, yiem mbuo ginv. Se gorngv meih mbuo ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei leiz-latc, meih mbuo ziouc duqv ziux wuov deix buang nyei waac. Zorqv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv, duqv Tin-Hungh buang waac meih mbuo, dorh meih mbuo. Se gorngv meih mbuo maiv ei Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei leiz-latc, guangc jienv ih hnoi yie hatc meih mbuo nyei leiz mingh zaangc ganh dauh zienh. Zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo mingh zaangc zienh oc, bun haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh nor, dongh meih mbuo maiv hiuv nyei zienh, dongh mv zeiz Tin-Hungh wuov dauh oc, meih mbuo ziouc zuqc siouc naaiv deix zioux nyei waac. Ninh nzamc jienv camv gorqv, zorqv muangx Tin-Hungh waac duqv nyungc fuqv, mv muangx Tin-Hungh waac zioux hnangv nor. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo ginv. Baamh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo laanh laanh mienh haih ginv oc, duqv Tin-Hungh fuqv fai ginv zuqc zioux. Ginv sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc fai ginv mv sienx Yesu mingh ndortv deic nyuoqc, leih Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Naaic baamh mienh haih ginv. Ginv duqv fuqv fai oc, nzunc baav yiem naaiv baamh gen mbuo mv buatc oc, mv baac yietc liuz nyei fuqv dongh mbuo haih duqv yiem tin-dorngh fai, fai mbuo ginv dongh mbuo haih buatc nyei sic yiem naaiv baamh gen haaix nyungc haih tengx duqv yie ih zanc fai. Baamh mienh duqv Tin-Hungh ceix fuqv dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, ziepc zuoqv nyei goux dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih nyei jaa-dingh. Yietc nyungc fuqv naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih oc. Naaic dongh mbuo maaih nyei. Ging-Sou ninh gorngv, deix baav mbuo laaic duqv gorngv, mbuo maaih naaic mv zeiz Tin-Hungh fuqv. Ging-Sou ninh mengh nyei, mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh naaic benx Tin-Hungh fuqv. Ging-Sou ninh gorngv duqv auv naaic benx Tin-Hungh fuqv. Ninh gorngv maaih zinh zoih naaic yiem diex maac bun daaih, mv baac duqv kuv nyei auv oc, naaic se Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih fu'jueiv nyei mienh yaac benx Tin-Hungh fuqv. Ging-Sou ninh gorngv oc, haaix dauh maaih fu'jueiv, wuov dauh duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Fu'jueiv naaic Tin-Hungh nyei fuqv liouc daaih bun mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo maaih biauv, mbuo maaih gong, mbuo maaih maengc ziangh, haih mingh haih daaih, naaic Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo mv duqv la'kuqv naaic. Tin-Hungh zorngv mbuo haih goux duqv longx dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv, ninh jaa ceix fuqv bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv haih goux dongh Tin-Hungh ceix nyei jaa-dingh, mv haih longc duqv horpc dongh Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nyei. Jangx duqv nyei oc, ninh gorngv taux maaih dauh mienh, ziouv oix mingh go deix, oix mingh jauv go bun deix zinh nyaanh ninh daaih, heuc ninh dorh mingh zornc, ninh dorh mingh zornc duqv, ninh maaih mbu'ziex ninh zornc duqv mbuoqc wuov. Maaih dauh duqv gauh zoqc deix mv baac ninh zornc duqv mbuoqc wuov fih hnangv. Maaih dauh duqv zoqc deix nyei, ninh gamh nziex haic yietc nyungc mv dorh mingh zornc. Tin-Hungh bun nyei fuqv mbuo mv fih hnangv. Yietc laanh mienh yietc laanh mienh zuei Tin-Hungh buatc, yiem Tin-Hungh buatc haaix nyungc horpc zuqc bun Tin-Hungh bun mbuo, mbuo duqv nyei mbu'ziex mbuo zuqc longc weic Tin-Hungh, oix zuqc liuz bun taux ganh dauh mienh. Fuqv fih hnangv oc. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux dongh mbuo maaih nyei oc, dongh mbuo ndortv dongh Tin-Hungh zungv bun mbuo maaih nyei, jienv jiex nyei jaaix jiex nyei fuqv dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo laanh laanh mienh oc. Tong taux Apc^laa^ham, bun taux mbuo dauh dauh mienh, laanh laanh mienh, se weic Yesu Giduc mbuo duqv Zaangc Diex ceix fuqv bun mbuo camv haic. Fuqv nyei jauv naaic mbuo hnamv taux Baulo ninh gorngv yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh duqv nyungc fuqv oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic jaaix jiex, duqv hiuv duqv Yesu, duqv yietc liuz yietc seix caux Yesu yiem tin-dorngh nqa'haav mbuo nzuonx seix ziangh hoc. Naaic fuqv longx jiex bun mbuo. Mbuo hnangv nor liouc Tin-Hungh fuqv bun ganh dauh mienh oc. Jienv jiex nyei fuqv maiv haih liouc bun ganh dauh mienh aqv. Mbuo mienh hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mienh hnangv duqv yietc liuz maengc weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Longc nza'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Jaaix jiex nyei fuqv mbuo haih mbuox taux dieh dauh mienh. Maaih ziex nyungc nyei oc, yiem nyei maengc maaih ziex dauh ceix ziex nyungc fuqv. Fuqv naaic yiem naaiv maengc naaiv oc, yiem faix nyei fuqv mingh taux hlo nyei fuqv. Gorngv taux fun-ziu oc, Tin-Hungh nyei fuqv naaic hnangv nor, maaih deix gorngv fun-ziu benx Tin-Hungh fuqv. Yie daaih mv zuangx fun-ziu, zuangx nzunc liuz hnangv. Liuz maaih dorng gaeng daaih maiv doic zuangx oc. Mv baac nyei fun-ziu naaic yie mv dangx yietc dangh. Yie mv mbuox mienh gorngv nyei fun-ziu nzengc, mv baac mienh hiuv duqv nyei oc. Mv ndongh yietv nzengc nor, doix jienv yietv nzengc nor, aengx ganh ndongh mienh bun ganh ndongh daaih. Mv ndongh yietv nzengc nor, bun ganh ndongh daaih. Yie daaih mv maaih donx nyanc fun-ziu oc, donx donx nyanc jienv fun-ziu aac. Fun-ziu hnangv fai fiuv sic, mv baac Tin-Hungh nzie jienv mbuo. Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux mienh liuz bun mienh zuangx daaih bun taux mbuo. Liouc Tin-Hungh fuqv naaic hnangv nor bun taux. Naaic mv daan gorngv fun-ziu hnangv, maaih ziex nyungc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo haih tengx taux dieh norm deic-bung, hnangv Haengh Douh yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem dieh norm deic-bung maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv. Tin-Hungh ninh laengz ceix fuqv bun taux Apc^laa^ham. Se gorngv Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac, zeiz nyei hnangv, ninh gorngv ninh laengz muangx Tin-Hungh waac nor, Tin-Hungh ceix fuqv. Ninh laengz ceix norm bun Tin-Hungh. Mbuo buatc Apc^laa^ham hnangv nor zoux. Apc^laa^ham zoux, Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih cuotv meih nyei buonv-deic, cuotv meih cien-ceqv, cuotv meih diex maac biauv liuz, yie ziouc ceix fuqv bun meih siec nyungc bun meih, bun meih duqv fuqv, bun meih aengx benx maaih fu'jueiv camv, bun meih maaih mengh hoc, bun meih nzuonx seix meih daic mingh mv baac mienh corc jangx taux meih, bun meih duqv fuqv, bun meih mienh haaix dauh ceix fuqv bun meih, ninh mbuo yaac duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, ninh mbuo duqv buang. Haaix dauh hoic meih, ninh mbuo zuqc hoic. Mv baac gauh jienv jiex nyei fuqv yie oix mbuox meih, fingx-fingx mienh oix duqv fuqv weic meih, weic zuqc yiem meih daaih benx Janx-Yiutai, meih nyei douh zong Yesu Giduc yiem naaic daaih, fingx-fingx mienh duqv njoux. Liuz Apc^laa^ham nor zoux oc, Apc^laa^ham ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Naaic gengh mv zeiz hungh hec oc. Naaic maaih leiz gorngv ninh siev jienv nyungc-nyungc, ninh benx youh huaax nyei mienh. Hnangv mienh gorngv laaix youh deic-bung nyei mienh naaic, mv maaih yietc nyungc nyei mienh naaic, se daaih mingh youh deic-bung. Yiem ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, mv maaih buonv-deic, mv maaih cien-ceqv, mv maaih diex maac nyei mienh se daaih hnangv nor youh, ninh zuqc hnangv nor zoux. Ninh laengz hnangv nor zoux weic muangx Tin-Hungh. Nqa'haav mbuo buatc nyei, ninh hnamv jiex, nqa'haav Tin-Hungh bun dorn daaih oc, ninh hnamv gorx ninh mv dauh dorn. Mv maaih dorn gox haic, duqv dauh dorn daaih hnamv gorx weic zuqc Tin-Hungh laengz bun ninh. Tin-Hungh gorngv hnangv nor dorh meih dorn mingh ziec. Tin-Hungh oix mangc gaax ninh hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex fai hnamv ninh nyei dorn gauh camv jiex. Ninh biux mengh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex yiem ninh zoux nyei sic. Mbuo buatc ninh nyei sienx fim oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc ninh borqv jienv mingh oc, ninh gan, ninh gengh ei jienv Yesu, Tin-Hungh gorngv nyei waac mingh. Liuz mingh taux oc, ninh da'yietv jiex nyungc ninh ceix ziec-dorngh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo zuqc mangc muonc deix taux ninh nyei waac. Se gorngv mbuo buatc haaix zanc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nor, ninh mbuo ceix ziec-dorngh. Haaix zanc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo ceix ziec-dorngh. Liuz nor ninh mbuo zaangc Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv ninh mbuo sienx jienv Tin-Hungh, ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Mv baac se gorngv haaix zanc meih buatc ninh mbuo leih go Tin-Hungh nor, ninh mbuo mingh taux ndau baac mbuo mv haiz ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ceix ziec-dorngh. Naaic mbuo mangc muonc naaic mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei nor, ninh mbuo mingh taux ndau baac ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie haiz mbuo camv nyei. Se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mv gunv ninh mbuo mingh taux ndau, ninh mbuo mv gorngv taux ninh mbuo ceix ziec-dorngh aqv. Muangx Ziouv nyei waac naaiv bun mbuo mangc taux muangx Ziouv nyei waac ziouc duqv Ziouv ceix fuqv bun. Yie weic naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou 11 zaang 26 mingh taux 27 ninh gorngv, se gorngv meih mbuo muangx Ziouv nyei waac, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, meih mbuo ziouc duqv nzengc naaiv deix fuqv, dongh Tin-Hungh laengz nyei fuqv bun mbuo. Camv nyei oc, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv nyei, mv baac mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. So naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei oc, gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc muangx hnangv nor. Da'faam nyungc bun mbuo mangc taux naaic oc, hnangv haaix nor muangx Ziouv nyei waac. Nor mbuo baamh mienh naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo gorngv taux haaix nor muangx Tin-Hungh waac. Hnangv yie gorngv nor, mbuo oix duqv fuqv nyei, mv baac mbuo mv oix muangx Ziouv nyei waac. Jangx jienv mbuo duqv njoux oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux njoux en nyei jauv. Mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en, mv baac mbuo duqv fuqv oc weic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Duqv njoux weic Ziouv nyei en oc, mbuo duqv fuqv weic muangx Ziouv nyei waac. Tin-Hungh laengz ceix fuqv bun Apc^laa^ham, mv baac ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh waac. Ziouv gorngv mbuox Apc^laa^ham, oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv, meih nyei diex maac biauv. Apc^laa^ham ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Mbuo buatc Apc^laa^ham nyei maengc oc, ninh sienx fim fai ninh ei ninh muangx, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Nzunc baav oc, mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv nyei, mv baac mbuo mv oix muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh heuc mbuo zuangx weic Tin-Hungh, mbuo yaac mv oix zuangx weic Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc mbuo oix hnangv nor, mbuo yaac mv oix. Mv baac Ziouv aah, tov meih muangx waac nyei eix leiz naaic. Muangx waac maaih eix leiz gorngv oc, mbuo maaih sienx fim. Mbuo buatc Apc^laa^ham nyei maengc naaic, ninh hnangv nor sienx fim oc. Tin-Hungh heuc ninh cuotv, ninh gengh cuotv. Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux, ninh gengh zoux. Zinh ndaangc naaic mv maaih Ging-Sou oc, mv zeiz gorngv, o, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh mbuox ninh, ninh zoux. Nzunc baav mbuo buatc nor, ninh sienx deix baav ninh m'daaih hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nor ih zanc. Maaih deix sienx jienv camv baav mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv buatc naaiv deic-bung haanz, o, wuov deic-bung longx nyei, Tin-Hungh oix ninh mingh wuov, mv baac ninh mingh wuov. Mingh wuov ziouc buangh zuqc sic zeiz nyei hnangv. Mingh wuov gorngv, o, meih nzueic haic mbuox ninh auv. Tin-Hungh mv oix ninh mingh oc, deic-bung haanz, mv baac ninh mingh. Ninh gorngv, o, meih nzueic haic. Mbuox mbuo zorqv meih zoux nyei auv nor, ninh mbuo daix yie, ninh zorqv meih zoux ninh mbuo nyei auv aqv. Mbuo buatc nyei oc. Ninh mv muangx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, zuqc kouv nyei jauv, zuqc hoic nyei jauv, zuqc sic nyei jauv yiem ninh nyei maengc. Mv baac se gorngv ninh muangx jienv Tin-Hungh nor, mv gunv deic-bung haanz, mv baac Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Muangx waac naaic hnangv nor. Mbuo buatc nyei yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor, Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux, ninh muangx jienv. Muangx Tin-Hungh waac naaic, zoux yietc mou yietc setv. Zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mv camv yaac maiv zoqc. Se gorngv mbuo jaa Tin-Hungh mv hnangv nor gorngv heuc mbuo zoux, mbuo jaa, mbuo yaac mv muangx Tin-Hungh waac. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv ei jienv zoux nzengc, mbuo yaac mv muangx Tin-Hungh waac. So mbuo mienh nyei waac gorngv, muangx Ziouv nyei waac naaic, zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mv camv yaac maiv zoqc. Zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux wuov zanc. Tin-Hungh heuc mbuo ih zanc zoux oc, mbuo mv zoux, zuov jienv dih hnoi daaih zoux, mbuo yaac mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh mv heuc mbuo ih zanc zoux, mbuo huaang jienv zoux, mbuo yaac mv muangx Tin-Hungh waac. Jienv nyei bun mbuo zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Tin-Hungh laengz ceix bun Apc^laa^ham oc. Zorqv ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc nyei camv nyei. Naaiv yietc nyungc jienv nyei jaaix nyei bun mbuo, mv daaih gorngv baamh mienh haih duqv zipv hnangv. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo nyei. Ninh longx haic bun mbuo. Ninh gorngv mbuo baamh mienh, mbuo nyei fu'jueiv tov, mbuo zungv hiuv duqv haih bun longx nyei sic nyei. Mbuo Zaangc Diex hiuv duqv mbuo nyei. Nzunc baav naaic mbuo laaic duqv mbuo nyei Tin-Hungh naaic. Nzunc baav mbuo tov Tin-Hungh naaic, haaix jangx mbuo benx mbuo zuqc nzuih mienh. Nzunc baav naaic mbuo mv tov ninh dongh horpc zuqc mbuo tov nyei. Mbuo naaiv bun yie, yie tengx naaiv tengx wuov, mv baac tengx daaih weic hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, mbuo mv duqv weic zuqc mbuo mv tov, mbuo tov weic zuqc mbuo mv duqv, weic zuqc mbuo tov daaih mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo oix bun Tin-Hungh liouc fuqv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv aac, yie qiemx zuqc meih bun fuqv yie, weic mv zeiz tengx yie ganh hnangv, mv baac aengx liouc bun taux ganh dauh mienh. Bun fuqv yie, bun yie haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac, haih porv mengh Tin-Hungh waac mbuox taux mienh. Mbuo buatc oc, ih hnoi mbuo hoqc taux yiem naaiv Tin Deic Douh, Tin-Hungh dongh ceix fuqv wuov dauh Ziouv. Baamh mienh oc, mbuo mv haih ceix haaix nyungc. Mbuo kungx haih zipv hnangv. Zipv fuqv nyei mienh se baamh mienh, ceix fuqv wuov dauh Tin-Hungh se Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo oix zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh, mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Tin-Hungh ninh ei ninh laengz nyei waac, mbuo buatc nyei, Tin-Hungh laengz liuz bun Apc^laa^ham, ninh duqv mi'aqv fai oc? Ninh duqv dauh dorn, mv baac ninh buatc ninh zeiv-fun buangv nzengc fai? Mv buatc oc. Ninh nyei ndau Tin-Hungh laengz, mv baac ninh mbuo mv duqv oc. Dongh ninh nyei seix zaangc nyei ziangh hoc ninh mv gaengh duqv, mv baac ninh nyei fu'jueiv duqv, ninh fun-faqv duqv. Weic Apc^laa^ham muangx Ziouv nyei waac, mbuo lungh ndiev mienh mbuo duqv fuqv oc. Weic haaix nyungc fuqv? Mbuo duqv fuqv weic zuqc ninh mbuo maaih Ging-Sou bun taux mbuo. Mbuo jangx duqv haic, Yesu caux Saa^maa^lie Janx gorngv wuov, mbuo zaangc Tin-Hungh yiem ndiev, yie mbuo zaangc Tin-Hungh yiem naaiv mbong. Mbuo zaangc Tin-Hungh, meih mbuo maaih hnyouv yiem naaiv mbong zaangc nyei, mv baac mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo yiem ndiev maaih Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv zaangc. Weic naaiv haaix dauh zaangc Tin-Hungh oix zuqc longc hnyouv, yaac zuqc hiuv duqv zien leiz. Meih mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, meih mv gengh haih zaangc Tin-Hungh, weic zuqc meih mv hiuv duqv ninh za'eix. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv oc, mv fingx mienh mbuo laaix Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, laaix Yiutai Mienh, mbuo duqv loz-ngaengc waac, mbuo duqv mv daan gorngv Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac duqv Yesu Giduc, weic zuqc ninh yiem naaic daaih. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac, duqv Yesu Giduc weic Yiutai Mienh. Doic jiex doic Apc^laa^ham oc, Tin-Hungh laengz nyei fuqv bun taux ninh, gorngv bun ninh mengh haih duqv hlo oc. Ih zanc fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh hiuv duqv norm mbuox heuc Apc^laa^ham naaiv, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mienh jangx taux ninh nzuonx seix mingh lauh aqv oc. Yietc dauh pou-tong nyei mienh, Tin-Hungh ginv daaih weic Tin-Hungh nyei en hnangv, mv baac mienh jangx taux ninh nyei maengc, jangx taux ninh zoux nyei sic. Mbuo muangx waac, mbuo mv haih bietv duqv en. Mbuo muangx longx naaiv oc, muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv haih bietv duqv en. Weic zuqc duqv njoux nyei mienh, Njoux en se Tin-Hungh baeqc baeqc bun. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo. Muangx waac maiv haih bietv duqv njoux en, weic zuqc njoux en Tin-Hungh baeqc baeqc bun oc. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc muangx waac. Jangx jienv muangx waac nyei mienh maiv haih duqv njoux, mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc muangx waac. Mbuo maiv haih daaih muangx gau waac liuz duqv njoux oc, weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv Yesu Giduc. Zoux mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo oix zuqc muangx waac. Fih hnangv nyei oc, daaih church fih hnangv daaih buoqc zaangc naaiv oc. Daaih buoqc zaangc naaic maiv haih bun meih duqv njoux, mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc daaih buoqc zaangc. Ging-Sou naaic ninh hnangv njaaux taux, heuc mbuo mv duqv guangc guenx daaih buoqc zaangc. Mv baac mbuo kungx daaih hnangv, mbuo mv nyiemc Yesu, mv zipv Yesu, mv zoux nongc baengx nyiemc, mv nongc hnyouv sienx Yesu, mv gunv mbuo daaih mv daaih tengx mv duqv nyungc. Mv baac duqv njoux nyei mienh, mbuo zuqc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Duqv njoux nyei mienh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo, mbuo haih duqv fuqv weic mbuo muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei eix zoux. Maaih camv nyei Tin-Hungh oix liouc fuqv bun, mv baac mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac. Ih hnoi oc, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh longx haic bun mbuo, weic mbuo juangc caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Maaih leiz gorngv oc, ninh bun nyei dongh wuov jienv jiex bun meih aqv, ninh bun nyei jaaix jiex bun meih aqv. Weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh laengz jienv ngaengc waac gorngv nqa'haav hingv mbuo duqv mingh tin-dorngh, naaic jienv jiex nyei fuqv Tin-Hungh bun mbuo. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac, ei jienv ninh za'eix zoux, mbuo haih ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei en gengh hlo haic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, ninh gorngv taux mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo oc, mbuo duqv mbuo nyei zuiz guangc, bun Zaangc Diex mv nouz mbuo, bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh, bun mbuo haih duqv mbuox mienh taux tin-dorngh nyei jauv, bun mbuo haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Tin-Hungh zoux ceix fuqv nyei Ziouv. Mbuo baamh mienh benx zipv fuqv nyei mienh. Oix zipv fuqv nyei mienh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv gorngv mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei baeqc baeqc nyei en, mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo longc nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx Yesu Giduc. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh nyei fuqv se daaih haih buangv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv piatv Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, mv baac mbuo mv yiem dorngx, mbuo mv zoux nyei sic dongh Tin-Hungh haih ceix fuqv, ninh ziouc maiv ceix fuqv. Se gorngv mbuo doix-dekc Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, da'hnangv mbuo fu'jueiv nor, aqc nyei ziex nzunc mbuo tengx gorx mbuo nyei fu'jueiv, mv baac mbuo mv haih nor tengx ninh, weic zuqc mbuo gorngv mbuox ninh, ninh mv muangx. Mbuo tengx nor dangh bun ninh ganh tengx ninh zoux gauh hoic ninh ganh hnangv. Mv baac se gorngv ninh daaux nqaang nzuqc daaih muangx mbuo nyei waac, ei mbuo gorngv mbuox ninh zoux longx nyei sic, maaih haaix nyungc mbuo mv oix tengx ninh? Mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo tov lungh zaangc Diex oc ceix fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo haih liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ganh dauh mienh, bun mbuo duqv zipv fuqv nyei mienh zieqv duqv ninh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyungc-nyungc longx nyei fuqv yiem Ziouv ceix daaih. Ziouv mv zeiz oix bun yie mbuo duqv fuqv liuz liouh jienv yie mbuo ganh longc, mv baac oix bun yie mbuo liouc Ziouv nyei fuqv bun taux ganh dauh mienh. Yie mbuo duqv zipv peix fuc nyei fuqv, zoix hlo nyei fuqv yiem Yesu Giduc. Weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo haih duqv yie mbuo nyei zuiz guangc nzengc. Yie mbuo haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, yaac gengh mbuoqc horngh haic Ziouv mv nqemh yie mbuo, bun yie mbuo laanh laanh sienx Ziouv nyei mienh haih maaih qangx, haih mbuox mienh taux kuv fienx, dongh haih bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei kuv fienx. Yietc nyungc fuqv jaaix jiex nyei fuqv dongh Ziouv bun yie mbuo, yaac fih hnangv nyei yietc nyungc jaaix jiex hlo jiex nyei fuqv yie mbuo haih bun taux yie mbuo muoz-doic, yie mbuo nyei haih nziaauc doic, yie mbuo nyei cien-ceqv, yie mbuo buonv-deic mungv nyei mienh, se mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, bun ninh mbuo yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv gunv yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo mv zieqv duqv naaiv jaaix nyei zingh nyeic, taux wuov tin-dorngh maaih hnoi ninh mbuo daaih laengz zingh, weic zuqc yie mbuo mbuox ninh mbuo taux jaaix jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei fuqv dongh Zaangc Diex ceix daaih bun yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo mv daan gorngv duqv zipv kuv fienx hnangv, yie mbuo duqv zipv ziex nyungc fuqv, bun yie mbuo zieqv duqv Zaangc Diex, yie mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Mv gunv yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc hoic taux yie mbuo nyei maengc, Mv baac Ziouv gorngv naaiv benx fuqv longx nyei sic, weic zuqc dorng jaa yiem naaiv seix zaangc hnangv, bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo gengh a'hneiv nyei dongh yie mbuo maaih nyei. Yaac hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo duqv Ziouv nyei fuqv ceix bun yie mbuo maaih fu'jueiv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, naaiv gengh benx fuqv, Zaangc Diex. Nduqc nyungc hnangv yie mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Maiv maaih yietc nyungc yie mbuo haih dorh duqv mingh, mv baac yie mbuo nyei fu'jueiv nduqc nyungc hnangv yie mbuo haih dorh duqv mingh, se gorngv ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Nduqc nyungc dongh yietc liuz yietc seix haih yiem, haih dorh duqv yiem naaiv seix zaangc mingh tin-dorngh. Yaac fih hnangv, Zaangc Diex, mv daan gorngv dongh mv deix fuqv dongh yietc liuz yietc seix nyei fuqv Ziouv ceix bun yie mbuo hnangv. Yiem naaiv seix zaangc Ziouv ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo buatc yie mbuo deic-bung buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo deic-bung haih goiv hnyouv nzuonx daaih, haih guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, haih gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo ziex dauh maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc. Zaangc Diex, buatc deic-bung maaih ziex nyungc jauv nyauv. Zaangc Diex, yie mbuo maaih biauv, yie mbuo maaih gong, yie mbuo haih maaih cie haih mingh haih daaih, yie mbuo horpc zuqc zieqv duqv naaiv se benx Ziouv nyei fuqv, weic zuqc maaih mienh camv ninh mbuo ngorc hnaangx. Maaih camv ninh mbuo yiem ziex norm deic-bung ninh mbuo ngorc wuom, ninh mbuo ngorc ziex nyungc, ninh mbuo biauv liemh zeih zuqc ndaau dongz, liemh zeih zuqc wuom yiemx nzengc. Yie mbuo haih daaih naaiv nyei mienh zueiz jienv naaiv, naaiv yie mbuo horpc zuqc zieqv duqv Ziouv nyei fuqv yiem yie mbuo maengc gengh longx haic, bun yie mbuo cuotv mingh, bun yie mbuo buatc taux yie mbuo hmuangv doic, buatc taux yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv naaic se Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv naaic, mv daan hnangv, bun yie mbuo haih liouc mingh taux njang hnoi yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo buangh zuqc yie mbuo zoux gong nyei doic, buangh zuqc yie mbuo nyei haaix nziaauc doic, bun yie mbuo longc yie mbuo nzuih fai longc yie mbuo nyei maengc fai haih liouc Ziouv nyei fuqv bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo yaac haih fih hnangv nyei duqv Ziouv nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo haih duqv caux Ziouv yietc liuz yiem yie mbuo tin-dorngh, se gorngv ninh mbuo sienx kaux Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.